Aujourd'hui, 25 septembre 2025, à l'occasion de la deuxième édition de la Journée internationale de la langue soninké, il m'est particulièrement agréable d'exprimer ma profonde gratitude et salutation. J'adresse tout d'abord mes remerciements au président de la République, Mohamedou Cheikh El Ghazouani, Monsieur le Wali de la région de Tirizemmour, Monsieur le président de la Conseil régional de Tirizemmour, Monsieur le Hakam de Jouerat, Monsieur le maire de Jouerat et aux forces vives. Mes pensées reconnaissantes vont également au directeur général de la SNEM, au DC, les directeurs de géologie et chers invités. À présent, permettez-moi de partager avec vous un poème dédié à cette journée mémorable. Okhanembra. Okhanembra, soninkan kanembra. Ki khanne barango kudang soweya. Innes koyande kota utadanga. Lenke khannundo mena khado daraja. Nkede khiri tinirinteya. Kharosuna khomidome amma kara. Ko Ibrahima Jabbira sigada Mauritanie khannunka. Babu tirera khari ni sigan faga. Ko ya ko bajeka naga sigada na koy dunaya. Usmani jeka na khada khottin kitaben safa. La sana sega jalla khata sigirire munnankura. Yakuba Malik Fofana kasigiti afin kongunga. Kowali sumare sigada na wagadu sane mbanderi mbamba. Jibril jagana khati ke banderi ntagayankana. Sheikh Sidiya Tanjahari ni karalaga. Laji namuri Traoré di goymeti feronga. Ali bubu gandega tiki khante toko falleya. Ko jaje sumare sigada na jandulogon tenko idunaya. Usmani Bokar jagana khati maga kefoduna khannunga. Dulo Bakari Fofana khari ato Sudanan kawa. Bintu Sumaila Sillari nanto Sudanan kawa. Kusu sigi ke kanne danga takalibendo toka. Ifogo bukotun kura khima kite haritanka. Khida batu toko danga lenki munnafa. Tagano nga finna kamana futen samba. Kube ni kasoku ona taharni hinna. Kube ni khaga tagenga alla ganno di tanga. Inke gawa bawuda debariya ke kanne danga.
khawre fetinantin da khura haringe ma khura ndana bugu bera katta koye bara kubele gara khura soninkara haruna dewla mendun katta dewla na moganda khara kudo ona khara moganda kharan komponya tara damben kara khillen kara namen kara tuwa hunjola keso khanne nyamhura kamare nyigo hamadu wala kulibali adama wala